Kere hopi hende ke lubida awe, ta trata di na schuif e debe, pobresa y dolor riba e gobernacion aki. Sin embargo, e mal maneho aki di gabinete Mike Eman no a keda na solamente desgracia nos pais financieramente, señor Presidente. Loke nos tur por wak, señor Presidente, ta e cultura di AVP. Anto, mi ke dedica un par di minuut tocante di esaki, pasobra nos tur sabi loke a sucede ayera na Corte di Aruba. Un cultura, señor Presidente, di corupcion tur caminda. Nos por caso tras di caso di corupcion. Esaki no ta algo cu ta desconoci den e signatura berde. Y loke mi ta lamenta, señor Presidente, cu pueblo ta perde fe den gobernantenan pa abuso y criminalidad di cultura di AVP, señor Presidente. E caso di señor Benny Sevinger ayera, tur hende por a scucha live. Y mi ta spera di berdad, di curason, cu tur hende a cende radio y a scucha tur e detayenan di acto criminal cu a wordo causa contra e patrimonio di pueblo, señor Presidente. E detayenan ta di luho, di cos chikito, di cos grandi, por a scucha Ministerio Publico papia tocante di tur e cosnan cu ta wordo haci a traves di añanan di abuso di poder, unda cu e tabata ex e tabata minister di infrastructura trahando cu DIP, asina facilita tur su friends and family nan e terenonan y pa asina nan por haci negoshi. AVP y su friends and family ta un grupo chikito, señor Presidente, y a apodera di terenonan hopi importante pa pais Aruba, segun Ministerio Publico, y di gran balor pa pueblo. Terenonan band'i lama, band'i Bubali Plas, tur caminda unda cu ta strategico. Terenonan cu a facilita a estilo Stempel Express. Señor Presidente, va va cu stempel, minister, e ta dal e, e ta keda cla. Asina e ta bay, segun cu nos por scucha ayera den corte. Cientos di miles di florin, bou di mesa, señor Presidente, Ministerio Publico ta splica esaki, miyones na benta di tereno, abuso di poder y posicion, unda cu un grupito di friends and family a beneficia y a abusa di patrimonio di pueblo. Cu pruebanan abundante, e acusadonan contradiciendo otro, tirando otro bou bus, constantemente hala di prueba cu OM a bin ta acumula den e caso aki. Esaki, mi ke remarca esaki, señor Presidente, pasobra mientras cu amigonan aki, cu ta haci negoshi cu patrimonio di pueblo, pueblo ta luchando pa añanan caba. Y mi lo trece den un preguntanan pa minister presidente, pasobra nos haya cifranan y añanan, cuanto e peticionnan aki ta tardando, diferente tipo di peticion pa comercio, pa residencial. Nos ta wak e wachtlijst, cuanto hende ta warda, cuanto aña ta warda, señor Presidente, pero cu nan tin un fast track. Bou di man, placa ta spart, anto hendenan aki, cu ta haci negoshi, ya, amigonan di señor Benny Sevinger, ta crea miyones, cientos di miles di florin, manera cu OM ta bisa, e hendenan aki, un di nan ta bira, ya bira multimillonario, pa via di para hunto cu manera cu nan bisa stinkend rijk, pasobra na Hulandes el a bis'e, e persona aki cu ta e persona di Susebeek, a haya un cantidad di placa y ta multimillonario pa via di a traha den organisacion aki hunto cu Benny Sevinger.